Ja se nadam. Dober večer, dober dan, za nekatere dobro jutro. Spoštovani gostje, obiskovalci, obiskovalke, pošasti, zombiji, vesoljci, duhovi, mutanti in ostali. Dear guests, visitors, monsters, aliens, ghosts, mutants and others. In pa seveda spoštljiv pozdrav tudi gospej županji, gospej Olgi Karba. Dobrodošli na otvoritvi 9. Grossmana. Welcome to the opening of 9th Grossman. Organizatori su me zamolili da pročitam pesmu posvećenu Dinku Tucakoviću, koju sam napisao kada sam saznao vest o njegovom preranom i tragičnom odlasku. To je bilo februara ove godine. Pesmu ću pročitati na srpskom jeziku, tako su mi organizatori dopustili. I ona glasi: Molitva za Dinka Tucakovića. Obraćam se mom i tvom vrhovnom bogu Filmusu. O ti nezasita srebrna zveri, što proždireš svoje najbolje i najverniji, nemilosrdni i surovi Bože Filma, što nam uze svog beogradskog prvosveštenika. Prepoznali smo tvoju čudovišnu svetu krljušt, kojom obrastaš čitav svet i gutaš one koji ti se bez ostatka posvećuju. Neko je morao videti sve što je ikada snimljeno, bar jedan od nas što verova smo da je to moguće. On nije posustajao u toj, sada znamo, unapred izgubljenoj bitci, da se savlada beskonačno telo filmskog vremena. Držeći gas do daske, jurio je nedozvoljenom brzinom, jer trebalo je savladati nepreglednu tamu predela u kojoj mi nismo stigli ni da zavirimo. I sagoreo je taj blistavi služeći ovoj uzvišenoj obsesiji. O vreme filmsko, o smrti zabeleženo 24 puta u sekundi. Najedi se tela i duše svojih obožavalaca, ali ostajemo ti dalje ponizno verni, jer samo kroz tvoju utrobu stići ćemo i mi u večna lovišta, do šatre u kojoj nas čeka stolica u večitom bioskopu, gde je Dinko Tucaković već zauzeo svoje mesto. U Beogradu 20. februara 2013. Hvala.